Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Setyo Abi Sasongko dari kelas 2 Teknik Mesin B, mahasiswa Politeknik Gajah Tunggal. Di sini saya akan mengerjakan tugas dari mata kuliah CAD/CAM, yaitu membuat program bubut CNC, yaitu membuat benda kerja dengan diameter awal sebesar 22 mm dan panjang total 25 mm dengan ulir panjang 12 mm. Oke, langsung saja. Di sini saya menggunakan Mastercam X5. Langsung saja kita buat sketchnya. Panjang 25. Terus kita chamfer 1 0,5 ya. Sorry. Sorry tadi salah, kita chamfernya 1 aja. Oke. Oke. Kurang lebih sketchnya seperti ini. Langsung kita pilih mesinnya lathe default. Di situ kita pilih stock setup, properties, diameter luarnya 22. Udah, oke. Caknya kita pilih di sini. Oke, jadi kita langsung ke toolpath. Yang pertama kita roughing. Kita pilih ini. Dengan pisau minyak 500. Kulitnya di onin. Checklist berapa parameternya.
tulis sudah checklist. Oke, bagian sini nggak kemakan, kita pilih grooving. Oke, kita deketin salah arah. Oke, dan sini checklist, kita pilih yang bitrate-nya 0,5. Sorry. Angle 90 derajat. Pemakaiannya per step. Groove parameternya sudah checklist. Oke, sudah. Lanjut kita membuat treat. Gunakan pisau yang ini saja. Oke. Ininya 16, kita buat 15 minus 12. Oke, jarak ulirnya kita buat 0,8. Oke, treat parameternya udah oke. Nah, jadi coba kita simulasikan. Bentar. Oke. Udah rapi ya, kurang lebih seperti ini. Hanya itu yang bisa saya jelaskan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.